Ces yus yeej ya ntxiag mus hais tias kuv txhawb no yog lawv tua yuav tus nyab los yus yeej sawv tsees los tias kuv txhawb no, kuv txhawb tus nyab no, tiam sis nkawd lub rooj nqaij rooj hno rooj dej rooj cawv txhawb kom nto. Kuv txhawb no tiam sis kuv txhawb rooj txwg rooj laus rooj dej rooj cawv kom sawv tus yees nyob khov kho. Kuv txhawb no txhawb nws lub rooj nqaij rooj hno tiam sis txhawb kom sawv tuaj li nreeg. Kuv txhawb no txhawb nws ntaub txwm ntawv laus ntaub nom ntawv hau ntaub txwj ntawv laus kom sawv tus yees nyob ruaj nrees khov li qees. Kuv txhawb no kuv txhawb nws lub rooj nyiag rooj qub txhawb kom nto, txhawb nws lub rooj nyiag rooj qub txawm rooj txwj rooj laus rooj txawj rooj ntse rooj nom rooj zwv kom sawv tus yees nyob khov kho. Kuv txhawb no kuv txhawb lub rooj nyiag rooj qub no txhawb kom sawv ruaj nrees. Txhawb nws lub rooj nyiag rooj qub rooj txwg rooj laus rooj nom rooj tswv rooj ua nom rooj ua tswv kom sawv tus yees nyob ruaj nrees khov li qees. No ces koj mam ya ntxiag mus txhawb kiag ncaj ncaj tuaj na. Ces thaum txhawb ncaj ntawd yuav hais cas? Txhawb ib yam li ntawd tiag. Ib leeg yug 10 leej txhawb no. Ib leeg yug 10 leej txhawb os, 10 leej kev txwj yim leej, cuaj leej kev txwj yim leej kev laus sawv daws tuaj txhawb, txhawb nkawd no ntaub txij nkawd ntawv nkawd ntaub txwj ntawv laus ntaub noj ntawv haus no rau li. Koj txhawb li no mas yog tus tub mus ua nom ua tsua los lawv hais tias koj txhawb raug lawm. Yog koj txhawb hais tus plig tub plig nyab mas koj txhawb kiag tiag hais tias plig tub plig nyab kom sawv ruaj nrees tus yees no, rooj nyiag rooj qub rooj nom rooj txwj rooj laus kom sawv tus yees, sawv tus yees nyob ruaj nrees khov li qees no mas koj ua tas lawv tsis thuam koj li thiab.